Paunak a lian 25, a neu 1 pan 28. Etkakna le theihhuai thute. Judah kumpi Hezekiah lai-atte in a teikhiat uh Solomon paunak dangte. Pasian in thu a ip manin a minthang a, kumpite in thu a genkhiat manin minthang uh hi. Vantung sang lua-in leisung a thuk luat mah bangin kumpipa ngaihsutna thuk lua-in kithei zo lo hi. Ngun a ek teng paikhia lehang siksekpa in na hoihpi piangsak thei hi. Kumpipa kiang pan migilote nilkhia lehang thumanin ama ukna kip thei bek hi. Kumpipa mai-ah na om ciangin milian kineih kei inla, miliante tut nading munah tukha kei in. Uliante a awn dingin, hua lai-ah va tusuk in hong kicih sangin, hih lai-ah hong tuto in hong kicih ding hoihzaw hi. Thu khatpeuh na theih ciangin thukhen zum tun pah kei in. Na vengpa in nang khialhna hong laktel kik leh nang bang lawh nawn ding na hi hiam? Na thuneihpih na vengpa bek mah tawh thu kisel inla, mi khat thusim midang tungah genthang kei in. Tua hi kei leh amah hehin nang hong maizumsak dinga, na minsiatna bei ngei nawn lo ding hi. A kilawm hunin kammal khat paukhiatna pen ngunpek tunga khampek khat a kisuang tawh kibang hi. Hilhna a sang thei mipa adingin a pil thuhilhpa pen kizepna kham bilbah tawh kibang hi. Amah a sawlte tungah a citak kamtaipa pen an lak huna tuivot tawh kibanga, a tote lungsim thaksuaksak hi. Bangmah a piak lohpi a kisialhpihpa pen guah a zusak tuan lo meipi le huihpi nung tawh kibang lel hi. Lungduai-a zolzolna tawh gam ukte kizo thei a, kamnemin pauna tawh aana neite kizo thei hi. Khuaizu na nek ciangin a hoih khop bek zah ne in, tua hi kei leh kham lua-in na lua ding hi. Na vengte innah hawh mun lua kei in, hong cimtakin hong mudah kha ding hi. A lawmte langkhatah tehciman lo a pang mi pen molhtum namsau ahih kei leh thalhiam tawh kibang hi. Haksat hunin a zuautat mi muanin neihkhakna pen hana ahih kei leh khebai tawh kibang hi. A dah a lungkham mipa kiangah lasakna pen khuadam laitakin puan suahkhiat tawh kibanga, meima ci-al nuh tawh kibang hi. Na galte a gil a kial leh an pia inla, a dang a tak leh tui pia in. Tua hileh amau maizum nadingin a bawl na hi a, Topa in nang tungah thaman hong pia ding hi. Leilu lam huih in guah a zuksak bangin gensiatna in hehna piangsak hi. Phun bek a thei zi tawh inn sungah tenkhop sangin innkhum zang kiu khatah tangten hoihzaw tham hi. A dangtak mipa in tuivot lim a sak bangin gamlapi-a om lawmte kiang panin thuzak nuam kisa hi. Mihoih khat in mihoih lote gamtatna a zuihkhak ciangin hawktui nin ahih kei leh tui uih tawh kibang hi. Khuaizu a tam lua nek ding a hoih loh bangin phat ding deih luatna a hoih lo ahi hi. Ama lungsim a ki-uk zo lo mipa pen dalna kulhpi a nei lo khuapi tawh kibang hi.